dam cio hna maw? 2026 April 23 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Chinram cozah chungtel Palawa Council le Chin Brotherhood chungtel CPU CPA hruaitu pawl a voikhatnak tonbiaruahnak an ngei kho. Chinland Council chungtel a simi Interim Khumi Affairs Coordination Council, Palawa Council IKACC PC in ṭuanvo ngeitu pawl le Chin Brotherhood chungtel a simi Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA in ṭuanvo ngeitu pawl cu a luancia March 25 ah khan Chinram thlanglei Matupi khuapi ah a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeih khawh kong IKACC nih nizan April 22 ah an thanh. Cu tonbiaruahnak ahcun CPU, CPA ah chairman a ṭuan liomi Salai Thang Chawn Phe zong aa tel kho ve i pa dothlennak caan chungah hin hmunram aa tlaimi kan si caah thilri hriamnam phurhthlunnak lam kan hman dingmi kong zong kan i ceihmai. Cu pinah hmailei zongah pehzulh in rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga hnatlaknak kan ngei tiah Chinram cozah chungtel IKACC PC in an hruaitu Salai pawl nih a chim. Cu pinah IKACC PC cu Chinram cozah chungtel a si ko nain pau dothlennak ah a herh ning in a dang Chin hriamtlai phu pawl le ram innpa hna he pehtlaihnak ṭha tein an ngei. Hmailei zong ah Chin dothlennak hriamtlai phu dihlak an i funtom i phukomh pakhat ah an chuah khawh nakhnga zong aa ruahchanmi an si kong IKACC PC in ṭuanvo ngeitu Salai Paul nih cun a chim chap. Chin People Union Chin People Army CPU CPA cu Chin Brotherhood chungtel a simi hna CDF Mindat, MRO CDF Matupi, CDF Kanpetlet le CDF Dai tiin Phuli fonh nih a liamcia 2025 kum November ni 15 ah an rak dirhmi phu a si. A luancia February thla chung zongah khan CPU CPA ṭuanvo ngeitu pawl le ULA AA hruaitu pawl cu Rakhine ramkulh ah tonbiaruahnak an ngei tiah theih si. Chinram cozah minister pawl nih Matupi Council le Zotung Federal Council an tlawn hna. Chinram cozah Chief Minister Myo Thai nih a hruaimi hna Planning and Finance Minister Pu Maung Oo le Social Development Minister Salai Za Thum cu April ni 16 in 19 tiang Matupi peng ah hrambunhmi Matupi Council le Zotung hmunram ah hrambunhmi Zotung Federal Council an va tlawn hna i tonbiaruahnak an ngeih kong Chinram cozah Government of Chinland nih April 21 ah an thanh. Cu tonbiaruahnak ahcun pengtlang cozah thazaang a ṭhawn i Chinram cozah thazaang zong a ṭhawn chin lengmang khawh nakhnga ceihmainak an ngei hna i pengtlang caah a herhmi tette thlenremhnak siseh, fimcawnnak kong he pehtlai in siseh, ngandamnak kong he pehtlai in siseh, minung hawi cung zawnruahnak he aa pehtlaimi bawmchanhnak kong siseh an tawlrel tiah Chinram cozah nih a langhter. Cu pinah Matupi Council nih conference an tuahnak zongah Chinram cozah Chief Minister, Planning and Finance Minister, Chin National Front CNF le Department kip in ṭuanvo ngeitu pawl nih an kalpi hna i tlamtling tein tonbiaruahnak an ngei kho hna tiah Chinram cozah nih an thanhmi in theih a si. Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi dingmi ah aa thawh vemi MTC MDF ralkap pakhat a thi. Chinram Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi dingmi ah i tel ve ding in aa thawhmi Chin Brotherhood chungtel Maraland Territorial Council, Maraland Defense Force MTC MDF ralkap pakhat cu April 21 ah khan damlonak in a nunnak a liam kong theih a si. Nunnak liammi MTC MDF ralkap pakhat hi Tidim khuapi lak kahdohnak an kalpi hlan timhlamhnak an ngeih lio ah a dam lo i Mizoram ramkulh Aizawl khuapi sizung ah kalpi an timh nain a nunnak a liam hi a si tiah MTC MDF ralkap he. naihniam in a ummi cheukhat nih an chim. Chin Brotherhood nih Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi ding in timhlamhnak an ngeih liopi a si i a herhmi tete an tawlrel lio a si tiah Falam peng ah hrambunhmi Surbung Post nih a langhter. SSPC ralkap he a ṭangṭimi Zomi Political Coordination Council ZPCC ZRA EC nih cun Tidim khuapi ah pau dohthlennak timi minbunh in kahdohnak tuah ding an duh lo i khuapi lak kahdohnak nawl an onh lo kong April ni 19 ah an thanh ve. Hpakant peng Lungkhing khua sizung ah SSPC ralkap nih tualchung mi 20 leng an tlaih hna i pehtlaih khawh an si lo. Kachin ramkulh Hpakant peng Lungkhing khua i a ummi Mai sizung cu SSPC ralkap nih an luhhnawh i sibawi pawl tal in tualchung mi 20 leng an tlaihmi hna cu pehtlaih khawh an si lo kong Kachin thawnglaknak hrampi nih an chim. April 21 zan suimilam 10 hnu ah khan SSPC ralkap nih Lungkhing khua Mai sizung an luhhnawh i sibawi pawl le sizung rianṭuanmi hna tal in tualchung mi 20 leng an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. SSPC ralkap le an kuttang Pitu Sifon thazaang tam ngai nih Lungkhing khua an luhhnawh i Mai sizung ah sibawi pawl le sizung rianṭuanmi hna tal in tualchung mi 20 leng song an tlaih hna i an kalpi hna. An tlaihmi hna cu khoika ah an kalpi hna ti zong hngalh a si rih lo i pehtlaih khawh an si lo caah chungkhar hna cu lungrethei ngai in an um hna tiah Kachin thawnglaknak hrampi nih cun an chim. April 21 chun ah khan Hpakant peng Lungkhing khuakawm i a ummi Auya khua pawng ah phungning loin tualchung mi hna ngunkhuai a khawltu SSPC ralkap pawl cu KIA le ṭangṭi phu nih drone in an kah hna i SSPC ralkap panga an thi. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Hpakant peng chungah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl nih biatak tein rallam an sial ruangah Hpakant Maya Kamai motor lampi cu nizan April 22 ni thawk in phone an khawt ṭhan han ko. Mizapi um kho rih lo in Kachin ralkap KIA battalion paruk nih an thanh. Sian chungtel ah Myanmar ram nan luh khawh ṭhan nakhnga kan bawmh lai tiah Thailand ramdang lei vunci nih a chim. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak lak ruangah ASEAN hruaitu pawl tonpumhnak ah an telter ti lomi Myanmar ram cu ASEAN chungtel na si khawh ṭhan nakhnga a lamkip in kan bawmh lai tiah Thailand ramdang lei vunci Sihasak Phuangkeko nih Min Aung Hlaing sin ah a chim. April 22 ah Myanmar ram Naypyidaw ah a rak phanmi Thailand ramdang lei vunci Sihasak Phuangkeko nih atu bantuk in a chim hi a si. Cu pinah Min Aung Hlaing hruaimi SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak ruangah Myanmar ram kong he pehtlai in ASEAN nih hnatlaknak an ngeihmi phun nga zong a tlamtlin khawh nakhnga Thailand nih a lamkip in kan tawlrelpi lai tiah Thailand ramdang lei vunci nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in Thailand Myanmar ramri ah a cang cuahmahmi kahdohnak pawl zong hi daihter ding in Min Aung Hlaing cu a forhfial i ramri thluan ah a ummi online ah milem in tangka kawlnak hmun, online scam pawl le rithaisii cawkzorhnak hmun vialte zong kan i bawm lai i kan hrawh dih lai tiah Thailand ramdang lei vunci nih Min Aung Hlaing cu a chim. Cu hnu ah ram pahnih chawletnak caah a biapi bikmi ramri pehtlaihnak rian zong ṭuanṭi ṭhan ding in ceihmainak an ngei i President U Win Myint tel in ramkhel thongtla cheukhat luatnak a pekmi hna le Daw Aung San Suu Kyi thongdan an pekmi kum a zuh deuhmi cungah Thailand ramdang lei vunci nih lawmhpinak zong a chim. Hmailei zongah ramkhel thongtla pawl an sual ngaihthiam ding le minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek dingmi kongah cuhlan nakin lam an um deuh nakhnga aa ruahchan kong Thailand ramdang lei vunci nih cun a chim chap tiah Khatit Media nih a langhter ve. KTLA kahdohnak ruangah KNLA ralkap pali le ngakchia pakhat an thi chap. Karen National Union KNU Ruikeih Hmunram Neihthawui pengkomh Kaseidaw peng ah Kawtule Army KTLA kahdohnak ruangah Karen National Liberation Army KNLA chungtel pali le kumhra ngakchia pakhat an nunnak a liam kong theih a si. Nizan April 22 zinglei suimilam 5 hrawng ah khan Kasedaw peng Hokalo khua ah Soe Khui hruaimi KTLA nih KNLA Brigade 4 Battalion 12 ralkap pawl cu a thli thup in an kah hna caah KTLA ralkap pali le kumhra ngakchia pakhat an nunnak a liam tiah Karen News Agency KIC nih an thanh. A luancia March nili zongah khan thazaang chap ding in a kalmi Karen National Liberation Army KNLA Battalion 12 ralkap pawl cu ralbawi Soe Khui nih a hruaimi hna Kawtule Army KTLA pawl nih rak bawh in an kah hna caah KNLA ralkap panga nih hliamhma an rak tuar. March ni 7 deilei suimilam 2 hrawng ah khan Tayachang peng Vanchang khuakawm ah hmunram a him khawhnak ding caah tiin rian a ṭuan cuahmahmi KNLA ralkap pakhat le mino pakhat cu KTLA ralkap pawl nih an luhhnawh hna i an tlaih hna hnuah tuksapur in an thah hna tiah Central KNU nih March ni 9 ah an rak thanh. Kawtule Army KTLA hi a liamcia 2022 kum July thla chungah khan ralbawi Soe Khue nih a rak dirhmi phu a si i ralbawi Soe Khue hi Karen National Union KNU hruainak tangah a um vemi Karen National Defense Organization KNDO ralkap ah ṭuanvo ngeitu pakhat a rak si bal nain a cawlcangh ning a ṭhat lo ruangah KNU nih an rak dinhter tiah theih a si. CRC Malaysia nih a ra laimi May 27 ah Mr. le Miss zuamnak an tuah lai. Pengtlang aiawh in min cazin pek khawh a si. Chin Refugee Committee CRC Malaysia Silver Jubilee cu a ra laimi 2026 May 27 ah khin hlunghlai ngai in tuah an timh i Mr. le Miss zuamnak zong a um lai caah pengtlang aiawh in Miss aa zuam dingmi nih min cazin pek khawh a si kong nizan April 22 ah an thanh. CRC Malaysia Silver Jubilee ah pengtlang aiawh in Miss aa zuam dingmi hna nih nizan April 22 ni thawk in May ni 5 tiang khi min cazin pek khawh a si. Mr. aa zuam dingmi hna cu kum 16 in kum 30 kar a si lai i pe nga le lama pathum chung a si hrimhrim lai. Cun tlangval a si lai. Nupi a ngei balmi, fa a rak ngei balmi a si lai lo. Miss aa zuam dingmi hna cu kum 16 in kum 30 kar a si lai i fit nga cung a si hrimhrim lai. Cun nungak a si lai. Fa a ngei balmi, fa a rak ngei balmi lengle a si lai lo, tiah Chin Refugee Committee CRC Malaysia nih an thanhmi ahcun an langhter. Pehtlaihnak phone number +60182840 593 +601162257495 le CRC Malaysia Facebook page ah a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.